Grad live aus Bergen am Chiemsee. Jetzt kommt endlich die Erlösung vom Wetter. Ich bin jetzt grad mit dem Moppi raufgefahren. Streame euch jetzt die Erfrischung. Es ist einfach geil. Aua. Also Richtung Grabenstätt, das ist dort drin, Richtung München. Ganz schwarz, über den Hochquellen, ganz schwarz. Es fangt jetzt an zum Tröpfeln. Richtung Österreich ist noch bissel hell. Gibt's halt nicht rum hier. Es beginnt der Regen. Also da kommt noch was richtig Tolles auf uns zu. Schaut euch die Zell an. Ich hab leider nicht den Fotoapparat dabei, kaum Akku, bin jetzt bloß hier hochgefahren. Zur Abkühlung. Bobby schaut auch schon ganz komisch. Ja. Da, komm rein, Bobby. Ich glaub, jetzt geht's nämlich gleich los. Jetzt komm mal. Werden wir da vielleicht das Fenster zumachen? Eieieiei, gleich geht's los. So. Ich liebe es ja. Gewitter. Machen wir hier mal zu. So. Eieiei. Das ist nämlich so eine ganz tolle Bank hier. Seht ihr? Da setz ich mich jetzt hin und genieß das mit euch. Eine halbe Stunde. Was liegt denn da? Ah ja, irgendeine Beere. So. Jetzt muss ich schnell schauen. Ich stream nämlich jetzt sogar grad mit der Original-YouTube-App. Da kenn ich mich gar nicht aus. Ah ja. Jetzt ist so besser für euch. Hi, grüßt euch, servus. Oh, oh, es regnet. Jetzt fangt's grad an. Ich hätt eigentlich das Handy umgedreht. Ich wollt euch horizontal streamen, also vertikal, aber schaut's. Oh. Wir haben am Chiemsee haben wir einen Waldbrand unten an der A8 zwischen München und Salzburg, das is da, wo ihr im Urlaub immer vorbeifahrt, wenn's den Chiemsee seht. Da hat's halt in der Nacht angefangen zum Brennen. Und ja, Gott sei Dank regnet's jetzt. Grüß dich, Andi, grüß dich, Ganzi, grüß dich, Anna. Tut mir leid, ich hab das irgendwie anders eingestellt, das Handy, dass der Stream jetzt horizontal ist. Ich kann auch, glaub ich, hier. Wart jetzt mal. Hi, grüßt euch. Schaut, es regnet schon. Bin schon klitschnass. Aber ich liebe das Wetter, es ist mir so scheißegal. Aber wow, da hinten. Wow, schaut mal, da hinten wird's schon, da kommt richtig was. Scheiße. Okay, nee. Nee, Markus. Nö, das ist grad Starkregen. Jetzt sitzt es da am Auto. Oi, oi, oi. Schlechte Idee, glaub ich. Ich glaub, das war e schlechte Idee vom dicken Bayern. Sollte ich mich vielleicht unterm Strommasten unterstellen? Was ist denn besser? Ich stell mich hier unterm Baum. Nee, da regnet's auch. Oh, schaut's hin. Nee. Nee, Leute, das wird scheiße. Oh. Es wird, ja, aus dem Auto seht ihr ja nix. Also. Scheiße. Ich glaub, das war doch keine gute Idee. Wahnsinn. Schau mal, ob's da vorn ein bisschen trockener ist. Buchen sollst du suchen, Eichen sollst du weichen. Oder wie war das? Schau mal. Und Fichten werden dich vernichten. Weiß ich nicht. Ah. Also, jetzt ist alles dicht. Schaut's hin. Durch die Brille sehe ich gar nichts mehr. Die Sichtweite total eingeschränkt natürlich. Da hinten ist der Chiemsee, München. Da ist so ein bisschen, wo die Sonne durchkommt. Auf dem Hochfelln geht's richtig zu. Unsere schlafende Jungfrau.